Tita Nana. I am Ira. Maynard Ira. Oh. Tamo, bulitog din yan, oh. Smile ka daw, sabi ni Tita Nana. Smile daw. Smile. Smile. Smile daw, sabi ni Tita Nana. Smile daw. Uy. Tama naman, may cleft chin yan, oh, ha? Saan ka pa? Anong panama ni Gerald Anderson dyan? Oh. Tama naman ang eyes niya, kulay brown. Brown eyes. Brown eyes. At tignan mo ang nose, matangos. Pogi yan talaga. Tignan mo ang feet. Maganda ang feet. At ayun ang kanyang patotoy. Ngek, censored. Clap your hands daw. Clap your hands. 1, 2, 3. Clap your hands. 1, 2, 3. Clap your hands. 1, 2, 3. Tatamsak na yan, oh. Buong kamay. Hello. Bebehan. Kiss mo sa Tita Nana. Kiss. Kiss, Tita Nana. Kiss. Nagkagatsan ng lamok, oh. Ayan na, namumurit na. Mumurit-murit na, Mumurit-murit na. May dimples din yan, Tita Nana, ah. Smile naman daw, ah. Ayun, Tita Nana, nakita mo yung dimples na dito, oh. Kiss mo na si Tita Nana. Kiss. Kiss. Yay! Palakpakan tayo! Bye-bye, Tita Nana. See you!